Mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi se 2 hlaax, 22, Cingmingh hnoi. Cingmingh wuov hnoi se 2 hlaax 23 oc. Ih hnoi se 22. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem norm deic-bung se ih hnoi se guaax cing nyei hnoi. Hnangv mbuo gorngv mbuo mingh guaax cing se zungv guaax duqv camv hnoi deix aqv orqc. Ninh gan zengv wuov maaih mienh maaih ziangh hoc, ninh mbuo ih hnoi, ih hnoi guaax mv maaih ziangh hoc deix nor, ninh mbuo aengx caangv zeiv ziangh hoc mingh guaax ndaangc deix lo haaix wuov. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo maaih qiex muoz nor, daaih naaiv guaax cing, mv dauh se yie nyei youz, youz diex nyei dorn. Naaiv ziux diqv dien. Yie se ndau San Gorx nyei youz. Mbuo muoz-doic yiem go yie mbuo naaiv se guaax cing. Mbuox yie hnangv mbuox muoz-doic gaax cing maiv guaax cing. Naaiv bun diqv dien meih mbuo mangc diqv dien hnangv deix. Guaax cing yie mbuo gapv cing zeiv daaih hnangv naaiv hnangv wuov Janx-Kaeqv deic-bung. Yie buatc Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo zungv hnangv nor, ninh mbuo coux bieqc wuov WeChat daaih. Guei hnangv nor deix coux. Ninh mbuo nyei se cing se nyaav nyaah nyei. Baac yie mbuo naaiv, yie mbuo hnangv nor deix gapv, hnangv nor deix. Ih hnoi yie mbuo maaih i buo muoz nor maaih dauh gorx nor ninh mingh huaav bung, ninh mingh huaav maengx guaax mingh mv gaengh qiex. Yie mbuo yiem naaiv zuov dangh ninh. Buov naaiv se yietc zungv mienh nyei, mienh daaih guaax cing. Naaiv hitv yie dauh youz zinh dorng nziaapv zengv cing. Naaiv cing se yie mbuo naaiv se bun wuov yiem mienh heuc zoux wuov siang-lui. Ih zanc yie mbuo naaiv taux ziangh hoc jiex cing-mingh nyei hnoi naaiv mingh guaax cing maiv nangc naaic nyutc hlo daaih. Maaih deix mingh zoux gong, mingh zoux hungh jaa gong nor mbuo mv doix wuov liuz baaix siec nor mbuo mv duqv mingh, tov mv duqv hungh jaa hitv daaih mingh guaax cing nor. Maaih deix aengx mingh go zoux gong daaih ninh mbuo nzuonx mv hingh daaih wuov maiv nangc maaih muoz camv, maaih qiex muoz camv. Ih hnoi i buo muoz hnangv, yie mbuo i dauh dorh daaih ndaangc. Norm naaiv se yie mbuo mangc gux taaix nyei zouv, zungv ceix duqv camv hnyangx deix aqv. Naaiv yie mbuo fiev zengv nzaangc nyei. Nor gu'nyuoz naaiv mv duqv haaix dauh dorh wuov ga'naaiv daaih zuqc dorh ding daaih mborqv yie mbuo norm zoux gaengh hnangv nor deix. Beiv duqv se wuov weic haaix nyungc mbuo youc mv hiuv duqv orqc. Naaiv yie mbuo norm zouv yie ziux diqv dien daaih liouh zengv naaiv ga'hnyangx mangc. Meix hnyangx yie mbuo zungv daaih guaax cing nyei lorqc. Hnangv nor deix. Zorqv ceng longh youz baeqc houv orqc. Naaiv bun meih mbuo mangc diqv dien. Guaax cing hnangv nor deix. Yie mangc gaax nor deix nzaangc naaiv. Mv hiuv duqv orqc, maaih camv norm nzaangc mv hiuv mv baac yie se doqc kaax doqc duqv mingh mv mingh. Naaiv zoux gaengh, zoux fiev zengv orqc. Tien dix zorx weic buv orn san hin. Nor, cui fuqv hiaaux zuqv waanc six ciang san. Ndau aengx zorqv bien ceng longh laaih buv zuqv hiaaux. Youc bien baeqc houv. Nor mangc naaiv zien. Ziux san hin. Dauh mangc gux taaix ninh se Maengc ziangh duqv 74 hnyangx oc. Naaiv 民生70岁, 小有天分. Ninh se ziangh duqv 74 hnyangx. 万里龙山, 龙山 laaix norm hiuv duqv oc. Ziouc morc tangx daav jiex liz. Ziouc 石梅, 行运2905, 10年5月23日, 超市生意. Ninh, yie mbuo mangc gux taaix ninh mbuo heuc ninh ziouc 石梅 oc. Wuov cuotv seix 1905 hnyangx, 10 hnyangx wuov, dongh norm hnyangx se 10 hnyangx cuotv seix daaih, 5 hlaax 23 hnoi, cauv ziangh nyei mienh. 天地开生, mv deix i norm naaiv hiuv duqv. Muv, 风生水润, 乐你出福音. Ziouc sic, ninh ndau wuov nduatv se 1979年, 1979 wuov hnyangx nduatv, domh hnyangx se gih meic hnyangx, 4 hlaax 17, 正月17, fiem huaix hnoi, guei seix. 幼小子松子, ziouc zanc waac, ziouc zanc guen. Yie mbuo mangc gux taaix maaih i dauh dorn, maaih dauh ziouc zanc waac, maaih dauh ziouc zanc guen. Ziouc zanc waac se yie nyei ong, ziouc zanc guen se yie nyei youh ong. I dauh zungv nduatv nyei aqv. Nyei ong bun hnyangx nduatv mingh. Nyei ong yie mbuo an qaqv maengx. 小子幼, 十四岁 gorx, ninh nduatv norm ziangh hoc se maaih 44 dauh zeiv-fun. Naaiv buov duqv dauh, naaiv ninh mbuo buov se maiv buov ga'nyiec nyei daaih buov naaiv. 天地同寿, 日月同光. Ninh eix leiz gorngv ndau wuov tin-ndiev lungh ndau se dongh wuov maaih siouc oc. Mba'hnoi caux hlaax se juangc nziang. Ninh eix leiz se nor deix yie porv daaih, maaih i norm buo, maaih caux norm nzaangc yie mv hiuv duqv, mbuo yietc zungv muoz-doic buatc liuz nor aengx nziaaux deix yie. Naaiv se yie mbuo mangc gux taaix nyei zouv naaiv yie hnoi deix gorngv deix dien daaih bun meih mbuo mangc. Naaiv yie mbuo ih hnoi yie mbuo maaih i dauh, yie mbuo i muoz maaih dauh nor, yie mbuo dauh gorx nor oc, ninh taux ndiav daaih, ndiav deix beiv. Naaiv mienh muoz, yuv haic oc. Hnangv nor deix hnangv oc, yie mbuo aengx mingh baeqc norm dorngx caux yie mbuo wuov buov zengv zinh zeiv. Yie mbuo aengx mingh da'nyeic norm, aengx fioux dangh da'nyeic norm zouv. Laengz zingh mienh muoz oc. Mienh muoz cangx naaiv taux nzoih yie mbuo oc. Cangx zeiv mangc yie mbuo กด like, กด share oc. Bye.